Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi alladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami hormati segenap panitia pengajian umum Al-Qolam, yang kami hormati Bapak Ibu jamaah sekalian yang berbahagia dirahmati, semoga selalu diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utama kita bersyukur dapat bermuajahah di majelis yang mulia ini dalam rangka silaturahim thalabul ilmi. Mudah-mudahan perkenan Allah tambahkan atas kita ilmu, hikmah, hidayah, barokah kehidupan, barokah umur, barokah rezeki. Dijadikan hidup kita tenang, tentram, bahagia, dijauhkan dari segala kesulitan hidup. Ya abna Adam, tafarraq li'ibadati amalan sadraka hinni wa asudda faqraka. Wahai hambaku, wahai anak Adam, niki sedaya lah anak turune Adam. Tafarraq li'ibadati amalan sadraka hinni wa asudda faqraka. Ya ibadi, ya abna Adam, tafarraq li'ibadati. Wahai anak Adam, sempat-sempatkan olehmu. Bahasa Inggrisnya kober-koberkan. Kober-koberkan olehmu beribadah kepadaku, termasuk hadir di majelis ilmu. Amalan sadraka ini, aku akan membuat hati kalian lapang, tenang, tentram, bahagia. Wa asudda faqraka, dan pasti aku akan bimbing kalian, aku jaga kalian dari segala kefakiran. Terus nek dompetnya tipis budal ngaji, insyaallah oleh lengok lete. Alhamdulillah. Salawat tersampaikan pada panutan kita Nabiullah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qaulina Allahumma shalli ala Muhammad. Semoga salawat yang selalu kita sampaikan menambah cinta kita kepada beliau. Kita punya semangat mengikuti ajarannya, melaksanakan sunnahnya. Dampaknya kita akan diakui sebagai umat beliau, bisa bangkit sebagai ashabul yamin barisan kanan, disyafaati, diberikan minuman dari telaga Khaud, dan yang paling utama kita berharap semoga ada nama kita di barisan Rasulullah SAW. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia dirahmati Allah, masih di suasana Syawal. Ingin kami sampaikan taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Mudah-mudahan ibadah kita di bulan Ramadan yang kemarin diterima oleh Allah, dan semoga kita bisa berjumpa lagi dengan Ramadan yang berikutnya dengan keadaan yang lebih baik. Adapun dalam pergaulan mungkin ada kata saya, tindak tanduk saya yang kurang baik, ada khilaf salah, mohon dimaafkan. Kok kan sing kurang ini modelnya. Para rawuh yang berbahagia dirahmati oleh Allah, sebagaimana yang telah kita sampaikan, manusia diciptakan di dunia ini dalam panggilan Allah, wallahu yad'u ila daris salam. Semua dipanggil oleh Allah supaya mendapatkan kebahagiaan. Di dunia bisa'adah wa fil akhirati bil jannah. Di dunia dia mendapatkan kebahagiaan, di akhirat mendapatkan surga. Tapinya, kenapa tapinya? Tetapi manusia banyak disesatkan karena dosa mereka. Dosalah yang membuat mereka hidup susah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man a'rada an dzikri fa innalahu ma'isatan dhanka.
Barang siapa yang berpaling dari peringatanku, aku akan membuat hidupnya sempit. Rumus yang telah kita sampaikan sebelumnya, hidup sempit sebabnya adalah dosa. Menteleng mawon sampeyan. Tapi kalau dosa bagi orang-orang baik, insya Allah sudah berhati-hati supaya tidak terjebak dosa. Yang lebih berbahaya adalah jebakan langit, jebakan menurut informasi dari langit. Langit kok ono jebakannya? Bukan. Jebakan menurut informasi dari wahyu, dari Al-Quran dan Sunnah. Ini yang kadang-kadang banyak menimpa orang baik. Mereka yang dari kecilnya adalah santri TPQ, remajanya remaja-remaji masjid, sampai sekarang pun setelah menikah masih aktif ngaji, jamaah sholat rutin, bahkan mungkin 5 waktu. Tapi kenapa hidupnya sulit? Mungkin terjebak jebakan langit. Yang sudah kita sampaikan di pertemuan yang sebelumnya. Pertama, yang menjadi jebakan langit, kalau ada orang hidup bersama dengan orang fajir, orang fasik, ahli berbuat dosa. Wattaqu fitnatal la tusibanna alladziina dzalamu minkum khassah. Kalian harus menjaga diri kalian dari siksa yang tidak hanya menimpa orang-orang yang melakukan dosa, tapi juga menimpa orang yang berada di dekatnya. Panjenengan gampang nglakoni dosa, tapi sampai ide ambek wong sing nglakoni dosa kena pisan. Banyak ayat ini sudah dibawa ke musibah Korea, musibah besar, gunung meletus, banjir bandang, gempa bumi, tsunami, tsunami. Sehingga orang mungkin hampir lupa bahwa musibah ini, siksa ini bisa saja menimpa keluarga. Kalau pasangan hidup panjenengan gak bener. Makanya aneh kalau arek enom iso jatuh cinta pada pandangan pertama. Kok keplek men, belum tahu faktor hidayah, apakah agamanya baik atau tidak, dia orang yang solih atau salah. Halo, kok moro jatuh cinta, kakek ndelok sinetron awakmu itu. Hadirin para rawuh, hati-hati. Kalau panjenengan pilih rekanan kerja, pilih rekan kerja yang solih, karena mereka yang ahli berbuat dosa. Innar rajula la yuhramu rizqa bi khati'atin. Seseorang itu diharamkan oleh Allah dari jatah rizkinya sendiri disebabkan karena dosanya. Kalau ada orang yang sengaja oleh Allah dibuat hidupnya tidak dapat rizki, sulit sempit rizkinya, sampai bekerja sama dengan orang itu, melok bangkrut. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau ada orang yang terjebak sumpah. Nabi Ibrahim, bapaknya para nabi, disebut juga sebagai bapak monoteisme, bapak ketauhidan. Begitu beliau pernah terjebak sumpah, sempat mengalami hari galau internasional, disebut hari Tarwiyah. Sementara nawang haji-haji, hari Tarwiyah itu hari bingung, hari bimbang, hari sok. Niku nabi, apa meneh nek awak dhewe. Karena itu monggo jangan suka sumpah. Jangan juga suka nadar-nadar. Yang ketiga yang sudah kita sampaikan, hidup yang ruwet meskipun bukan dosa. Kalau ada orang bangun kesiangan, dalam bahasa Jerman disebut karipan, dalam bahasa Yunani disebut krinan. Orang yang kerinan, kata Rasulullah, pertama di lehernya ada 3 ikatan kesengsaraan, tidak bisa dilepas kecuali dia berdoa, berwudu, sholat 2 rakaat. Kalau tidak, ikatan setan itu membuat hidupnya sengsara. Meskipun bangun terlalu siang tidak termasuk dosa, menurut ahli fikih, sholatnya orang yang kesiangan pada saat dia bangun lalu langsung mempersiapkan sholat, itu sudah masuk sebagai tepat waktunya orang yang karipan. Tapi itu membuat hidup ruwet. Yang kedua disebabkan karena orang yang bangunnya kesiangan, dia telah kehilangan solusi dari langit. Solusi langit datangnya sepertiga malam akhir. Kata Allah, aku turun ke langit dunia. Siapa yang kurang rizkinya, minta kepadaku, aku beri.
siapa yang dihantui, disempitkan oleh masalah, minta diselesaikan, aku akan selesaikan. Cuman wong itu maka dia tidak dapat solusi langit. Begitu awan gopoh mencari konsultan-konsultan, mencoba menyelesaikan masalahnya, ramari-mari, karena solusi langit tidak dia dapat. Yang ada itu geser masalah, ini diselesaikan tapi geser sebelahnya, bobotnya sama, tidak benar-benar selesai. Dan yang ketiga, orang yang bangunnya kesiangan, mereka kehilangan barokah. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia dirahmati Allah, itu sudah dijelaskan. Lali dah sampai. Atak kau ini kalau. Yang keempat yang sudah kita sampaikan adalah jika ada orang menceritakan mimpi buruk. Karena kata Rasulullah, jangan kamu menceritakan mimpi burukmu. La tuhaditsin nasa bitala'u bisyaiton fi manamika. Jangan kamu ceritakan mimpi burukmu di malam harimu ketika kamu sedang digoda oleh setan. Karena mimpi buruk yang kamu ceritakan akan terjadi, dan mimpi buruk yang tidak kamu ceritakan tidak akan berdampak apapun. Persoalannya banyak orang yang tidak mengerti ini mimpi buruk atau mimpi baik diceritakan. Akhirnya disetting ulang takdirnya, disetel lagi skenario ulang supaya takdirnya terhadap mimpi yang diceritakan itu terjadi. Padahal panjenengan Mendel tidak ada dampaknya. Makanya buat Musa sok cerita mimpi. 7. Yang kelima, nek enten tiyang seneng ana wong ketiban musibah. La tudhiris samata. Jangan kamu sampai termasuki perasaan senang apabila ada orang yang tersentuh oleh musibah. Karena bisa jadi dia dirahmati oleh Allah, diangkat siksanya, tapi kemudian siksa itu ditimpakan kepadamu. Maka kalau panjenengan ada orang lain tertimpa musibah, hendaknya berdoa. Pun apa doanya? Alhamdulillahilladzi afani mimma batalaka bihi wa faddalani katsiran mimman khalaqa tafdila. Menapa? Ini dereng nggawa apel 2 kilo nang bareng Pak Tinggal. Hadirin para rawuh yang berbahagia dirahmati oleh Allah, yang ingin kami sampaikan kelanjutan dari pertemuan kita sebelumnya. Mudah-mudahan 5 hal ini bisa cukup waktu. Apa itu? Kalau tadi kemarin sudah disampaikan 5, berarti kita tambah. Mudah-mudahan bisa 5. Apa itu? Yang pertama, kalau ada orang yang menikmati pujian sehingga dia terserang oleh penyakit ain. Wong dilem mboten dosa. Tapi meskipun dilem wong gak dosa, disenengi wong kuwi gak dosa, al ainu haqq. Bahwa penyakit ain itu nyata, benar adanya, pasti. Dan seandainya ada kematian yang bisa mendahului dari umatku ini, dalilnya kan faida ajalka la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Tidaklah bisa kematian itu dimajukan atau dimundurkan. Nek wayahnya ya budal ngono ae. Tapi apabila ada yang bisa mendahului jatah kematian seseorang, maka itu disebabkan oleh ain, kata Rasulullah. Berarti ain bisa menyebabkan kematian dari umat Rasulullah. Hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dan ain ini lebih berbahaya daripada sihir. Nek sihir kan karuane, itu ditimpakan oleh orang yang benci dengan panjenengan. Dan panjenengan sebenarnya sudah diberikan penawarnya. Apa penawarnya? Dalam hadis disampaikan, barang siapa yang di pagi harinya setelah subuh sebelum duha, setelah asar sebelum maghrib berdoa Bismillahirrahmanirrahim wala fis samai wa huwas samiul alim sebanyak 3 kali, maka kata Rasulullah dia tidak bisa disentuh oleh bahaya. Dan siapa yang berzikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, sehari semalam 100 kali, dia tidak bisa disantet, tidak bisa ditenung, tidak bisa dilintrik, di jalan joget, jalan goyang.
jarang vertigo. Bapak Ibu yang berbahagia dirahmati oleh Allah. Karena itu kalau panjenengan melampaui hari, jangan lewatkan kecuali telah membaca zikir itu. Sebab kalau panjenengan tidak membacanya bisa berbahaya. Panjenengan tidak percaya dengan yang gaib, nggih kafir. Percaya tapi tidak takut. Takut itu hanya kepada Allah. Tapi nggih mboten lomboan. Kalau panjenengan masih aktif berprestasi, soge kira-kira di wong adong, wong sing gak seneng akeh, jangan lepaskan doa itu. Kula niku nek mantun subuh, kalau kemudian ada pengajian umum akad pagi seperti ini, jaraknya jauh dan saya perkirakan butuh waktu yang cukup banyak, tidak saya lewatkan doa dua. Pertama doa untuk orang tua, karena orang tua itu wakili Gusti Allah. Yang kedua, doa perlindungan. Bismillahirrahmanirrahim. Wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Pasti saya baca, insyaallah. Terus yang lain, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar lan sak piturute niku. Kadang kula waca kali sepeda motoran. Napa ansal? Ya ansal, wong zikir itu boleh duduk, boleh berdiri, boleh berjalan, berbaring. Betul? Tapi kalau waktunya luang, saya baca sempurna. Tapi nek mepet temen setelah subuh itu, saya baca dua itu. Doa untuk orang tua, jasanya melahirkan kita hidup di dunia ini, dan yang kedua doa perlindungan. Nah, mengko nek lampu merah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in 100. Kok pas mau cek mang 10 terus lampunya wis ijo, engko ditutup nang meneh. Aja meneng-meneng hitungi lampu. 11, 18, suwe men sih. Lampu merah di kene iki abang suwe ijone mek diluk. Meneng-meneng lampu merah dirasa. Enten tiyang model ngoten niku. Pundi tiyang? Hadirin para rawuh yang berbahagia dirahmati Allah. Ain itu berbahaya. Lebih berbahaya dari sihir. Kenapa? Kalau ain itu sebabnya bisa dua sumber. Kalau sihir satu sumber, orang yang tidak suka, orang yang benci. Tapi kalau ain dua sumber, baik orang yang benci maupun orang yang senang dengan panjenengan. Kok umpamane enten yoga nggak ada yoga, berarti nopo? Putune manggon di Tangerang. Musim corona nggak bisa pulang. Begitu pulang umurnya sudah 2 tahun 6 bulan. Terus saking kangennya bareng tutuk oma langsung. Putune sapa rek? Ciwel kanan, ciwel kiri arek kok ganteng ngene. Mulai gerugu arek. Saestu. Kenapa? Rasulullah pernah ada peristiwa sahabat waktu itu ada dalam telaga. Ketika dalam telaga, kemudian ada sahabat yang kulitnya bagus, bersih. Bahasa Kutorejonya glowing. Bahasa gedeke kileng-kileng. Kinclong. Lalu sahabat yang lain mengatakan, kulitmu kok apik ya? Dia mboten ditambahi perawatan dendeng mboten ya. Kulitmu kok apik. Keluar dari tempat itu, dari telaga itu, dari tempat pemandian itu, dia pingsan. Sakit. Maka kemudian dilaporkan pada Rasulullah. Ya Rasulullah, ini ada orang yang sebelumnya sehat-sehat saja, kemudian setelah dia dipuji oleh temannya yang lain, lalu kemudian dia mengalami sakit. Kata Rasulullah, datangkan mereka berdua kemari. Benar aku ngomong ngono. Berwudu kamu. Kemudian percikan air wudu itu berikan kepada orang yang dipuji yang sakit. Setelah itu sembuh. Jadi obatnya nek ana wong lara mergo dilem kena ain. Namine kena ain. Itu berwudu, percikan air wudunya diberikan padanya. Insyaallah sembuh. Persoalannya, bagaimana kalau si anak ini dibawa dari Tangerang ke Kutorejo? Begitu pulang dari Kutorejo, dibawa nang Tangerang meneh, lara ibu kono. Apa mbae merono? Halo? Hati-hati.
Makanya ain itu bisa menimpa dari pandangan mata yang baik. Orang-orang yang senang itu bisa melahirkan seperti itu. Makanya arek-arek pinter, arek-arek ganteng itu hati-hati, arek-arek ayu hati-hati. Kadang-kadang masa depannya tidak secerah masa kecil. Sebab kakean dilem. Lem gitu. Zaman cilik Mas, pinter. SD, TK, SD, SMP. Melok lomba opo ae menang. Ranking api terus. Begitu SMA jeblok. Kakean di kena air. Nah, untuk bilang dari bahkan saya punya teman. Pokoknya area itu tidak bisa dilampaui oleh yang lain. Is the best. Begitu dia SMA, sekolah pedot kelas 2, kelas 2 madrasah aliyah putus. Memilih menikah, menikahnya nah udah bilang dari ambek anggota geng. Sampai tiga ke morotuane ini dicolong. Ya kata duduno desa ning kebake morotua sampean ya. Tiga ke morotuane lho dicolong. Saking belinge arek lanang iki. Pilihane arek iki. Apa satu? Hati-hati sing arek pinter-pinter. Apa satu? Halo. Lah sing gak pinter. Enten kula gak ada kanca. Sekolah niku pancet kelas iki sampai ping 3 tahun. Gak munggah terus. Dadi mestine kancane wis do lulus kabeh wis SMA kelas tunggal dheweke niku sik guru lulus SD. Ya Allah, tapi ngoten ngeker dhuwit ya kok witis. Mergo gelek dilokno. Nek wong dilokno terus, dirasani terus. Gurune melok ngrasani, kancane melok ngrasani. Diam-diam dia ini menghimpun kebaikan. Lalu dirasani niku pahalane wong ku dikirim rono ya. Dosane disedot. Leres iki. Jadi arek ini secara tidak sengaja menjadi wong soleh barokahe goblok. Napa? Begitu lulus SMA dadi pinter mergo wis entek dosane. Lah sing niku mau kena ae. Si sampean wasno. Nek sing umure 40 munggah niku wis mesti kenal kakak kelas kula namine Riki Ricardo. Lha gak percaya ya? Niki Pak tinggal ngomong iki. Di kakak kelas kula cuman beda sekolahan, beda. Wong ganteng, rambutnya bersih. Dadi sponsor minyak rambut. Mati. Mati ini kenapa? Kanker kulit kepala. Rambutnya gelem-gelem wong. Mergo guru ngaji deh. Pengajian umum Ahad Padi Al-Qolam. Sano mati. Mati nom nih ganteng. Eling sampean wong. Kakak kelas kula ya. Sing nyanyi niku lho. Ku tak akan bersuara. Niku lho. Cinten niku. Walau dirimu kekurangan. Oh ada. Iki. Indonesian Idol gak lulus. Nikah gila. Boneng ore. Ini omong-omongan napa nggih? Ngomong santai. Sampeyan semerep paman kula namine Rafiq. Dalam aku termenung niku lho nggih. Hatiku selalu eling sampeyan. Ganteng pun diambil Mansur S. Jujur. Ganteng Rafiq wis budal. Mansur S. Makanya sing gantengin temen-temen itu hati-hati. Sing gantengin sedengan apa meneh gak kapek ganteng biasanya awet. Bersyukurlah wong-wong sing gak kapek. Cuma nek saingan kalahan ngono ae. Pak Debu lho. Niku gantengin sedengan. Namanya Roma Irama. Yang ini aku. Nggih. Niku sing bontung gitar. Wonge mboten napa-napa. Ganteng pun dikali arah. Ganteng kan.
Makanya nggih hati-hati dengan penyakit. Lah terus ya apa solusine? Kita sering memuji orang, kita sering dipuji orang, mungkin karena panjenengan pinter, mungkin karena panjenengan ganteng, mungkin karena panjenengan kaya. Maka Rasulullah mengajarkan, kalau kalian memuji seseorang, selipkan Masya Allah, tabarakallah. Napa Bu? Masya Allah, tabarakallah. Itu penawarnya. Ben putus sampean gak sampai gerugu, yang kemudian tidak bisa dicari sebab sakitnya, panjenengan ngomong Masya Allah, tabarakallah, putune sapa rek sing gantenge mboten napa-napa. Sebab sudah melibatkan Allah. Karena Allah itu yang mengukir wajah manusia, bukan jasa panjenengan. Wong ana bapakne ganteng, ibune ayu, anake jwembret ya ono. Bapakne wireng, makne kuwesek, anake ganteng ireng bangir ngenten. Sapa sing ngukir? Wong gak percaya. Temen iku anakmu, kan ngenyek. Lah sampe ngono iki. Temen iku anakmu. Ngoten sampean. Yang mengukir itu Allah. Lah panjenengan tidak melibatkan Allah, panjenengan akan terkena ain. Al-ainu haq. Ain itu benar adanya. Jadi sampean nek ngelem putu-putu sampean niku sampean ngomong, Masya Allah, tabarakallah. Lah sampean dilem, alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah. Sampeyan nuruni ngono wong-wong niku. Setuju aku. Ngeten iki lho, Bu. Nek mboten kanca dhewe, mboten kula kandhani. Hadirin para ibu, para bapak yang berbahagia dirahmati Allah. Niku sing nomor 6 nggih. Nomor 7, napa nomor 7? Nomor 7 nek enten tiyang tidak setia kepada takdir, mboten fokus ambek takdir iki. Mangkane lah Rasulullah niku sanjang. Nek ana perkara, ana takdir menimpa dirimu, maka janganlah kamu la'anni fa'altu kana kada wa kada. Aja ngomong, sapa ngomong ini mungkin ya gak ngono, jangan. Tapi ngomong qadarullah. Ngene iki wis takdire Gusti. Nun sewu. Orang itu kalau tidak fokus pada takdirnya, niku enggak ada uripe soro. Ana arek wedok zaman sik sekolah main mata. Seneng lah nggih ambek kanca sekolah. Ternyata di kemudian hari si arek lanang iki kuliah arek wedoke nang di tempat kuliah itu akeh sing bening-bening mengalahkan koncone zaman SMA. Begitu menikah oleh wong liya gak oleh ngoten niku Bu, nek mboten fokus sampai takdir ini ndak bisa move on, kata anak-anak muda. Napa? Ndak bisa move on. Banyak korbannya orang-orang yang sampai patah hati, pedot hatine, tidak mau bergeming dari status bujangnya sampai berumur tua gara-gara patah hati. Ngoten niku nggih. Kok somplamen. Janganlah, orang Islam itu tidak boleh begitu. Harus kuat hati, tabah menghadapi kenyataan. Kula niku wadah ketemu tiyang ngoten niku, lha kok sampean kok barang. Apa-apa jare kancane iku biyen critane taun ngene. Katik waktu iku didukung ana lagu. Kan ku simpan wajahmu. Keliru nggih. Kan ku ingat wajahmu, niki lho nggih. Kan ku ukir namamu, eling Bu. Kan ku buktikan kesetiaanku padamu, enten. Biarlah di sini sendiri mengisi hari-hari. Niki lho nggih. Bukankah esok atau lusa mati pun aku sendiri. Ngono jare pokoknya aku manut sampai lagu itu. Ngono Bu. Kepingin menunjukkan bahwa dia setia kepada orang yang tidak jadi menikah dengan dia itu, dia tidak menikah selamanya. Kok goblok men. Ini kan mempersulit hidupnya loh Bu. Kalau seandainya terjadi yang seperti itu, katakan kepada diri Anda sendiri, oh awakmu gak level nek ngono ambek aku. Awak dhewe iki calone wong apik, calon wong sukses, kok gak gelem ambek aku. Gak level berarti awak. Ngono aja dindekno awake dhewe. Dungano titik ngoten levele. Setuju arek. Arek 66 niku lho. Gawat arek.
Aja cilik ati ngono. Kaya urip iku kudu ambek iku. Hidup ini terserah Gusti Allah. Setiap panjenengan diparingi takdir, langsung sampean berpikir ini pilihan Allah yang paling baik. Nek aku gak sida ambare iku, mungkin aku disidakno ambek anake menteri. Ngono. Lek gak sida ambare iku, mungkin aku jangan didadekno mantune pemilik rumah sakit terbesar sak Jawa Timur. Mungkin ngono. Aja yo brek nasibku. Wah. Hati-hati. Kuwata sampai saniki sama nomor piro, Mas? Kula sakniki 50 kali. Nah dari kok pinten? Wong kula dereng nikah. Lah kok. Mboten napa. Wah. Ya Allah patah hati. Enten ngoten niku. Sakno, kuwata ngoten niku. Mangkan sampeyan kok tanggung-tanggung ngaji iki kene. Rungokno Gus Khoir ngomong iki. Tak percaya ya. Hadirin para rawuh niku. Termasuk para rawuh nek panjenengan menghadapi hidup itu boleh dikocak-kacikno tapi ambil hikmahnya. Yu'til hikmata mayyasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Wis sak karep-karepe Gusti Allah monggo panjenengan dadosaken urip kula niki napa Gusti, pokok sing penting kula ngabdi teng panjenengan. Lho ngoten. Kula niki lak urip paling gak linier nggih kula niki. Napa urip gak linier? Gak sak jurusan belas. Begitu SMP cita-cita kula napa? Aku jangan mlebu STM. Kalau aku nek STM kira-kira nyervis sepeda motor ditekakno wong guru ngomong wis, oh iya sing rusak iki. Rencana ngono. Tibanya kula diparani kali guru kula. Disanjangi ngeten. Sekolah Semaya Muhammadiyah iki lek gak kader-kader dhewe sing ngisi ya terus sapa? Akhire napa? Kula niku sekolah nduk Semaya. Napa? Semaya, muridnya pinten? 8. Semaya muridnya alhamdulillah saat ini 100 lebih. Sekarang ngoro. Muridnya mau 8. Kata jurusan ini apa? Akuntansi keuangan. Ya Allah, akuntansi keuangan. Oke lah wis gak apa-apa. Carane Pak D. Gak apa-apa masih lulusan Semaya ya tetep iso dadi tentara. Temen tak Pak D. Oh, latihan kok. Bela diri, tapak suci latihan melok. Kemarin ngono Kyokushinkai melok. Sampai kene ireng-ireng. Mau randu latihan gak cukup gedebok kaya salam binjai iku napa? Randu lanang sing ono rine niku tak bungkus damen sambat jelek-jelek salulan robo randune sakmene. Wes pokoke melete waktu itu. Dadaknya 2 minggu sebelum musim pendaftaran, mbah kula niku orang tua, ibu dari bapak teng griya. Muni ngeten. Kula mantun dikawon nglakocone. Le lapono kancamu pojok-pojokane wis gak sampe dinggone yang main manyang. Nggih, Mbah. Lho kene lho, nggih. Napa, Mbah? Mboten enten udan, mboten enten nangin. Mbah muni ngene, awakmu ae jange aja dadi tentara. Waduh. Ngomong kok ngono. Lah bapak kula pireng. Bapak kula wis wah, pinten Pak Den latihane angkat ngeten iki. Siku 40 lah standarte Kopassus. 40 pos 40. Wah, tak luwi 50 barang. Dadak Mbah muni ngoten. 2 minggu setelah itu Mbah sedo. Kata bapak, "Wah, itu wasiat lho." Waktu ini sempat kula bantah, "Mbah napa kok mboten asal?" Mbahmu biyen dadi tentara, sorole gak tau mule. Lho Mbah niku zaman perjuangan ya, Mbah. Saniki pun zaman kemerdekaan. Wis pokoke ojo, mah kene pokoke ini. Sanjange bapak, ya wis nek ngono aja dadi tentara. Mbok bapak iku gak duwe bondo gawe daftar mbok ya to. Pokoke munine ngoten. Ya nggih pun Pak. Kula 2 minggu mboten metu omah. Jangan saya gimana kok rotok patah hati, tapi gak karena cewek. Terus aku ini lapo. Akhirnya daftar pabrik, melebu pabrik setengah neraka. Bagian corblas ini kan temboko niku, sing rosokan ini cemplung nomor itu diobong sampai mencair. Cairannya ini kemudian dicetak menjadi besi baru, logam baru, termasuk damel keran-keran ngoten niku. Panjang di setting ngono kali Gusti Allah.
dipoyoki ambek kanca-kanca sing teng mriku. Sampeyan ora apa, Dik? Sik enom kok nyambut gawe modele koyo ngene. Aku gak bobote ngimoni anak bojo gak kakek aku nyambut gawe ngene. 3 wulan kula prei. Ngalih nang pabrik sepatu. Pabrik sepatu dadak padha panas sih. Oleh bagian itu bagian ngepres. Bagian ngepres itu mesin pres niku dikai karet niku dipanasi. Ngeten iki nyekel sekawan. Diloro 3 4 niku panas ana uline. Congkele nganggo besi. Wah, jenenge lanang-lanang tok penggawane kasar wong meso iku wis masyaallah. Kira-kira sing gak meso mek kula tok. Sing liyane wis soh. Mau apa maneh ana staf liwat, wae cuwi-cuwi. Wes gak karuan. Kula ngene urip kok ngene rek. Oh, pawan dari remaja masjid kok mlebu model ini. Tapi niku kula ngecek mikir ngene, ayo karyawan 1200 sing salat 14 iki. Kira-kira nasibku jange ya apa. Cuman dereng membuat saya keluar dari pabrik. Begitu kula napa? Bolak-balik diutangi. Kanca-kanca nduk pabrik bayaran tanggal 5 sampai tanggal 11. Begitu tanggal 5 niku bayaran, terus bayar utang-utang tanggal 11 aku mesti takon. Aku mana duit luwe ya? Duit luwe gak ono, duit menang ono. Duit kok luwe maksudnya apa? Cetakane padha. Utangane po. Terus kula tengok-tengok. Jangan bawa aku tetep di pabrik iki ya. Berarti lah aku koyo arek-arek ini. Begitu tanggal 5, tanggal 11 wis ndek terus ya apa? Nang Surabaya. Nang Surabaya lho dodolan kerupuk. Lupute dodolan kerupuk Joko pecel pincuk Surabaya, Margorejo mlebu ngetan. Jadi mboten linear blas marang ngono mlebu Fakultas Ilmu Agama dan Dakwah. Wah, duduk lulusan pondok. Mobat mabit wong kono kudu ngerti bahasa Arab. Kuliah pisan anyar-anyarane Mahat Umar bin Khattab. Esuk nang Mahat Umar bin Khattab, awan sadean kerupuk. Jam sekawan kuliah, mulai kuliah nyuleti kerupuk ambek madai sak gorengi. Sampai sing jenenge lilin iki, lilin murne tak urepi lho tau. Saking ngantuke. Kula ketemu jenenge Pak Muhajir Sultan di Tanggul Tingen. Awam arek ndi? Kula Mojokerto, Pak. Kuliah. Nggih. Lah kula ning Teng Siak, cocok. Fakultas Ilmu Agama dan Dakwah, Fiat Unmu Surabaya. Terus dhewe sanjane, awakmu sedina turu pirang jam? Nggih, sekawan jam. Tambah muni ngene. Oh ya kakean mulya ae turu di omah kono. Mulai apa teko Mojokerto ada nang Surabaya turu 4 jam. Turu cukup 2 jam apa 3 jam. Terus lintune digawe beraktivitas no. Penuntut ilmu turu. Iki tambah top meneh wong iki rek. Wah semangat kula. Alhamdulillah ya. Biyen niku arang-arang mangan saiki bantuno dikai berkat nang. Iki kok dikai ilegal lali wong. Ya Allah, hidup ini boleh tidak linear, boleh tidak seperti yang sampai harapkan, tapi biarlah itu terjadi. Yang penting Allah hikmah. Kasih dong ini, oh jangan patah hati. Apa aku kasih dong ini? Oh kalau pangeran ini, aku kasih dong di PNS. Mungkin karpe awak diri kau nggak pengusaha paling. Lu pengusaha gagal, wah peternak paling. Mboten terus korek awak nasib kok koyo ngene. Kanca-kanca wis kabeh seragaman, nyicil sepeda motor, awak dhewe pancet ngene. Suwun cek iki. Halo. Kadang-kadang ngono iku wis sing wis bojo-bojo wis anak-anak wis putu-putu. Nguwasno bojone lho sampe gedun. Lah iya aku biyen kok ditakdirno oleh wong iki. Ya Allah kok sing ngono panjenengan niku, nggih. Itu namanya tidak setia kepada takdir, napa? Tidak setia kepada takdir. Ayo sing setia dengan takdir. Fokus, ya nek kurang apik diperbaiki. Bagaimana? Loh, ini lanten rumus sih. Pun ada semer rumus sih banyak. Takdir ini lho Bu, sampeyan kula kandhani. Takdir niku lha enten takdirnya mesti takdir azali, nggih. Ditulis dicatat oleh Allah 50.000 tahun sebelum manusia diciptakan. Kemudian takdir azali ini diturunkan lagi kepada manusia, setiap manusia ketika mereka 40 hari di usia kandungan ibunya. Itu namanya takdir umri. Takdir azali dan takdir umri tidak bisa dirubah. Kemudian ada takdir yang ketiga namanya takdir sanawi, takdir tahunan.
Dan yang keempat ada takdir namanya takdir yaumi. Takdir tahunan dan takdir harian itu bisa disetel dirubah. Mana dalilnya? Sama delok ae nggih surat 44 ayat 4. Bagaimana rumusnya? Takdir azali ditambah amal sholih. Nggih, tambah amal sholih. Surat An-Nahl ayat 97. Ditambah pengampunan Allah. Napa? Surat 71, surat Nuh ayat 10 sampai 12. Dikurangi dosa-dosa. Surat 20 ayat 124, dikurangi jebakan langit sama dengan takdir kita tahun depan. Mau apa? Saya kalau balik ini takdir azali ditambah pengampunan Allah surat 71 ayat 10 sampai 12 ditambah amal soleh surat 16 ayat 97 An-Nahl 97 dikurangi dosa-dosa surat 20 ayat 124 dikurangi jebakan langit sama dengan takdir kita tahun depan atau takdir kita esok hari. Makanya selagi panjenengan mau memperbaiki amal sholih, mendapat pengampunan dari Allah, dosane kosong, jebakan langit kosong, takdir sampai sana. Kalaupun wujudnya perintah ujian, itu justru cara Allah untuk memberi berita gembira. Wa basyirus sabirin. Nanti di akhir kisahnya pasti berita. Nah ini terus itu. Kenapa? Bisa mengapa loh kayak bentuk THB ya? Oh, niku sing nomor 7. Nomor 8 ya. Nomor 8 nih ngeten lho para rawuh. Urip niki nek Allah niku bakal ngunggahno derajat panjenengan niku dimagano dhisik. Ayatnya ngeten. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa idza an'amna 'alal insani a'radha wa na'a bi jani. Jadi wong niku nek jane dienakno niku dimakan dhisik. Wis kaya wong kerja lah nggih. Sadurunge dadi karyawan tetap niku 3 wulan training dhisik. Lulus napa mboten? Nek lulus bener dadi karyawan tetap. Lek mboten lulus metu. Lah banyak manusia niku sebenarnya kan wallahu yad'u ila dari salam disukseskan oleh Allah. Tapi karena dia dulu pernah dimagangkan gak lulus, gak sida sukses. Uripe pancet ini. Pancet soro. Sebab napa? Tahu nyoba melok magang mboten lulus. Faidaan amna alal insani a'radha wa na'a bi janibi. Kebanyakan manusia itu apabila kami beri nikmat kata Allah, mereka itu berpaling, mengo dari perbuatan baik. Lamun biyen sregep ngaji, begitu sok gede ahad ngeten iki, wayahe ngaji, rekreasi. Gak kanthi budal rada awan, nek awan macet. Biyen kok berjaman sekat dulu. Jare Gusti Allah ngene, jarno ae, jarno. Dimakangno gak lulus nawas. Sik nuwun sewu niki kira-kira iki masuk ranah hukum apa gak? Dulu di daerah Ngoro, tidak sebut personal tapi aman nih. Di daerah Ngoro tahun 90-an itu pernah terjadi pembebasan lahan, dalam bahasa Jermannya disebut landasan. Niku kuwata wong sugih dadak. Nggih saestu. Sing gak kuat, sing gak kuat, sing dipikir niku ngene. Bukan menambah amal soleh, nambah budi. Nggih. Wah, zaman niku anyar-anyarane kristal metu, GL metu. Gak ono wong kuat tuku napa kristal tuku GL nek gak wong daerah kono sing oleh landasan itu. Zaman niku banyak orang cerai. Oh, tambah sing anyar nih. Teng daerah pun niku sing pabrik liar. Bareng mari oleh landasan, gak iso nyopir tuku motor. Akhire motornya dicoba di starter, dijokno maju nobruk. Napa jenenge? Ruang tamune diundurno nobruk pagere tanggane. Akhire ngarep peok mburi peok. Gak kuat yang mangkok. Wah, nek enten tiyang kok mari oleh rezeki, boleh landasan, boleh nopo, pokoknya oleh rezeki. Terus yang dipikir ngene, ya Allah ngene iki. Ya apa ya carane iso lunga haji. Tapi rezeki sik kurang. Wah, jare Allah ngene, lulus iki. Lho, ndelok gejalae wis. Tapi lek kate sakmene cocoke dirabi meneh. Lah niki wis alamat niki. Alamat kate takon nang takmir. Ana rondo-rondo sing kira-kira belum di nomor 2.
Niku takmir sakti wis mikir ngene. Wah, gak suwe. Sebab wis ayat ya, fa idza an'amna 'alal insani menungsane dikai nikmat rata-rata lho dadi meneng. Berpanen. Biyen salat sregep ngono Sabtu. Oh, pemane nek Sabtu. Jangan wong berangkat salat nek ngetokno mobil. Pertanyaannya, nanti cak nguyuh. Nguyuh kok nggo mobil? Iya aku nek nguyuh nang Pandak. Nguyuh ae nang Pandak. Pada ngomong ini, awan-awan yo udah 11:30. Wong mangsane wong siap-siap kudu jenge salat. Nggo mobil nanti. Kate turu. Nah, turun nanti. Aku nek turu nek kan diskotik, masuk turu. Nek wis nang diskotik kono 2 jam satu. Piro sampeyan turu 2 jam? Turu 2 jam kok kono 300.000. Enten tiyang model ngoten niku, tapi jelas mboten teng mriki tiyang. Nek alumni mbuh mungkin ya ono. Nek alumni. Jadi nuwun sewu para rawuh, hati-hati nek sampean dheke dikai Allah gejala urip enak. Sing waspada. Sing waspada. Sampean iling wah iki biyen ngajine Pak Khoi biyen ya. Kok sampai oleh nikmat sing dipikir sing neko-neko, sing aneh-aneh, wah lulus. Tapi nek sing dipikir ana duwe sak mene. Kira-kira sing disumbang opo? Masjid, opo sekolahan, opo panti. Terus ngomong teng Gusti Allah, ya Allah, niki arep sak menten iki bener alhamdulillah rezeki luwih. Tapi sing jane kula sumbang niku lho kata cuman artone sak menten. Saged nyumbang ning satu tempat. Mbok iki Gusti kapan-kapan jenengan paringi tambahan, cek saged ansal, cek saged maringi sumbangan sing luwih. Wah Allah seneng. Saya mungkin ditambahi temenan sampean. Oh lupute sampean anak sampean. Wah anak sampean mau melok magang nang Jepang, ono Jepang bayarane nganggo duit Jepang. Diurutno di Indonesia wae bareng mulai duwe sak kebo. Ibu ni takon ibu, apa boleh sampean biyen lah arang-arang gelangan aku. Cek tuwase kula pun kerja Bu. Ayo Bu, nang toko emas. Nang toko emas ngono ku lho. Eling zamane ngaji. Leh aku kok rencana mbok tukokno emas pirang gram. Lah sampean nyuwune pinten? 30 gram tak tukokno. Sik lali nek 30 gram ya. Wis sing 2 gram ayo dienggono dhisik nang panti asuhan. Wah, masalah iki rencanane anak nomor 2 sukses meneh. Halo. Tapi nek sampean ngene, oh pompong. Ah rencane gak lulus meneh. Lulus sing pertama tapi gak lulus sing nomor. Hadirin para rawuh niku sing nomor pinten? Nomor 2. Kula kebut titik ben rada oleh akeh. Nomor 9 sakniki. Yang niku wau 8. Sakniki yang ke-9. Niku nek enten tiyang urip iki rumangsa iso. Seharusnya kita itu rumangsa dadi wakil Gusti Allah niku apa-apa terus Gusti. Saged boten saged niku dengan menyebut lah kata tiyang niku nek wis pinter niku nyebut nawar. Ngeten lho para rawuh. Nabi Musa niku nate ditakoni umat. Nabi Musa niku nabi yang bergelar kalimullah. Nabi yang berbicara langsung dengan Allah. Kali sebutannya kalimullah. Kita ngerti akan kali umat Nabi Musa. Iya ana apa? Teng donya iki tiyang sing paling pinter sinten? Umate kok ya menjebak ngono model. Pertanyaan kok aneh-aneh ngoten lho. Sanjange Nabi Musa ngene. Sing paling pinter ya aku. Sapa meneh? Hujahnya bagaimana? Allah itu sumber ilmu. Di dunia yang diajak bicara langsung oleh Allah adalah Nabi Musa. Berarti kalau dia yang paling dekat dengan sumbernya ilmu kan pantas ngomong apa gitu? Mestinya secara logika. Tapi apa yang terjadi? Karena Nabi Musa tidak menyebut insya Allah, tidak menghubungkan dengan Allah, terus ngomong ya sing pinter ya aku, paling pinter ya. Apa kata Allah? Musa, oh no sing luwih pinter ketawamu. Demi supaya kamu menemukan orang yang lebih pintar dari kamu, supaya kamu mendapatkan hikmah dari dia. Sekarang berangkat atau kamu melakukan perjalanan. Gara-gara apa? Muni ngoten niku dikengken nglakoni perjalanan. Doleki sing namine gurune niki menyisir laut
Tidak ditunjukkan laut itu ngulon bongetan pokoknya sisir laut itu kesasar dolan-dolan dhewe pokok sampai ketemu ada dua laut yang bertemu. Dua laut yang bertemu dan tidak bisa bersatu. Jadi laut warnane peteng, laut sing warnane bening. Ini mun saged bersatu. Engko gurumu iku manggone niku. Wah, nggih suwe perjalanane niku, suwe bertahun-tahun. Bertahun-tahun akhirnya ketemu, begitu ketemu namanya Nabi Khidir. Dikain melok, dikain mengguru. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia dirahmati Allah. Makanya ini panjenengan seorang ahli. Jangan pernah merasa bisa. Misalnya sampai ini ahli masak. Sampai ahli masak terus dibutuhi gambar. Bu, jenengan saged masak modelnya. Oh iso. Niki kok nggo sayure mblene, nggo segone pero kurang banyu, nggo. Pokoke enten mawon sing gale ruwet. Sampai katakan, oh insyaallah bisa. Nah. Sampai ahli listrik. Panjenengan terus enten tiyang bangun. Muni ngeten tiyang, iso gak sampean ngatur listrik ya apa carane gak sing metu teko bangunan. Ketok sekakel ambek colokan ngono. Oh, gampang niku ndoleki sumbere setrum iso sedina gak ketemu. Gak ono setrum sampean nang dijejak pas kok kabel iki waduh gak ono wah niki. Makanya para rawuh jangan pernah merasa Nabi Musa dhewe model ngoten. Hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Iki sing terakhir janji kula wala gansal. Kliwatan iki mboten napa-napa niki. Cek 57. Rasulullah bersabda, "La tuhiku anfusakum ba'da ummiha." Nah, niki mboten asal tersinggung lho. Saestu mboten tersinggung. Nek mboten tersinggung kula terusno. Nggih, siap nggih? Kan nyindir sapa-sapa nih asu. La tuhiku anfusakum ba'da ummiha. Janganlah kamu menteror, membuat sulit, membuat rumit hidup kalian sendiri. Ba'da ummiha, setelah Allah membuat hidupmu aman. Wa makana dalika ya Rasulullah, sahabat-sahabat langsung mengerumuni. Lho kok ono wong dibuat oleh Allah hidupnya aman tentram, terus kok ngeruwet uripe dhewe. Iki amalan model apa? Rasulullah didatang. Lalu sahabat bertanya, "Wa makana dalika ya Rasulullah." Sing kados ngoten niku napa Rasulullah? Rasulullah menjawab dengan singkat, "Ad-dainu iku ngono utang." Lalu kok kayak tersinggung ngono. Tiyang niku nek utang, ya. Urip jange tenang iku paling mboten tenang. Awan ketemu sungkan, bengi kepikiran. Rekreasi ditagih tempat rekreasi tambah isi-isi. Lah ya sampeyan iki lho, utang gak nyaur tapi rekreasi iso budal. Cithake wong yablek aja wong ndelok aku viral. Ya Allah, saknone rek wong utang. Makanya panjenengan utang tidak terpaksa, jangan berutang. Setuju? Cuman masalahnya pendidikan tentang utang itu dimulai sejak anak-anak lulus SD. Nek arek SD niku diulangi nabung. Betul? Nabung kayak buku tabungan. Ya. Wong-wong ngeten-ngeten tahu kayak buku tabungan. Yang banyak kan begitu keluar rumah, banner niku isine napa? Cicilan murah. Hanya, nah ngerti nggih? 15.000 per hari ini ditulis-tulis hari. 15.000 per hari. Oh, enteng rek 15.000 wae. Lali nek niku ngono ping 15.000 ping sak wulan iku 30 dina 450. Niku nek UMR Mojokerto sih lumayan. UMR Jombang 2.800.000. Cicilane kabeh 3. Durung biaya sekolah, dereng listrik, durung antri lengo. Ayo. Durung kok nek awak greges. Duplek, kos kadon, bledek. Parame. Masya Allah. Akhirnya apa yang terjadi? Sumpek. Bener makanya laku tipu ampusakum ba'da ummiha. Ojo sumpek-sumpek awakmu iku setelah Allah mengamankan hidupmu. Carane napa? Nggih urip yang bersaja apa adanya. Jangan ikut-ikutan melok gayae wong sing duwe. Sakniki niku lho kok supra wis bener-bener supra. Ditumpaki ya gak apa-apa. Ya totok ngene. Lha ngono iku lho, supra didol
payu 5 juta, dilebokno digawe DP, nyicil saulan 1,1 juta. Halo. Jarene wong-wong ngene, mari celuk mana wong iku. Nyindir aku wong iku. Mboten. Ya Allah, kata tiyang ngoten niku. Padahal Bapak Ibu, panjenengan nek nate sekolah zaman biyen niku, zaman SD. Napa sih definisi alat transportasi? Alat transportasi adalah alat yang digunakan untuk memindah manusia atau benda dari satu tempat ke tempat yang lain. Berarti nek Supra iki mau wis kenek digawe pindah lapo sampean tuku PCX. Lapo sampean tuku NMAX niru wong-wong sing duwike akeh. Iya wong-wong sak-sok bar bisa langsung bisa. Duit gak dihitung ditimbang. Nek wong sing duit gak dihitung langsung ditimbang, hitung gak kober gak apa-apa tuku sembarang sakarepe. Tapi nek kelas awak dhewe bolak-balik ngukur-ngukur bathuk ngene ngitung ki ya. Mboten usane aneh. Nggih Bu nggih. Mboten usane. Lho nanti sepedamu biyen. Karisma, takbel, ganti iki. Golek lem-lemane wong. Wong ku ngelem sampean wis seminggu 2 minggu. Anyar sepeda. Mari ngono, wis gak ono wong ngelem. Di samping memang sepedae ketumpukan merek anyar meneh. Nggih. Mangane nuwun sewu, nek sampean duwe sepeda kok gak iso ganti. Terus ana wong moyoi, sepeda kan biyen kok iki gak ganti-ganti lho. Nek enggak. Semakin tua semakin mahal. Kamu melihat saya jangan sebagai tengkulak barang bekas, tapi delok lagi sebagai arkeolog. Semakin tua semakin berharga. Lah, setuju aku. Kok sampeyan setuju? Nah, mengatakan para rawuh sing saged kula sampaikan tasik sedoso. Niki kula kebut. Di tempat-tempat lain kula ngekeki mek 3 kilo. Cuman karena mriki paling kondok dhewe. Nek mangkane iki. Kula cepet menawa ya. Makaten sing saged kula sampaikan nyuwun gunge pangapunten wonten kirange wonten langkunge wonten kasar lembah kula nyuwun gunge pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.